Fatalo fa foi mai bonga lo judge lo ne fo cha to fe do ai le nei so fo le lo fa malanga le leio le to malo le so fo mo ma lo fo ile langi mai alo mai o se fa po ponga fo nei le to male unanga lo Samoa Entertainment o tala o mena to pu Samoa e mo mo tu cha to tala o tu la i lu mo le nei o fam snonga le nei ba ya so ye le fionga tu le pa sai le maria le ngoi o le te ta yo le tuanga yo le fai pule fo yo le tu malo le pa e tali tua inga ma morianga e pe ona moria ai i lumo le wha msnonga whai tu malo i le morianga o le tau whaleanga o le defamation i le taurumanga o le wha msnonga le neiva yaso i le mwhai ona tu ina mai e se tali a le whionga tu le epai wha sanga i morianga tu a le tua leo leo anga i a teia e mafo mai ona ua tāre sanga le tua leo leo mo se isi temi wha popo i lumo le wha msnonga se ia wha mautu ai morianga ale mtanga duenga leo leo po le finalized charges na talia le whamsnonga i le tara sanga le mtanga duenga leo leo ma o leo watoi tu ina tuai le whawa yaso mo le wha mautu ina mai o morianga ale mtanga duenga leo leo pa whamsnonga foi leo po tau manga foi leo whamsnonga pion tula i ai le whionga tu le epasa i lele malia le ngoi luma le whamsnonga fai tu malo na tu ina mai ai se polo a inga ale whionga le tomai tai whamsino pa li i Rosella lana toa le ua tau fia ai tu la epa mai lona toi whaia leo ni whasala launga po ni whamtalanga i lunga le social media e a whea ai sona whina ngalo i le whionga i le minista a onga ma nganu u le whionga ai ono Dr. Eleke Koroma pa pele te tai o le atunu u le whionga le li pāle mia le sunga la ule le mai le tole wa te pola te bao po se smein o ila ua po tamani ia o lo tangi le ni mataupu e whasanga ia tu la epa ai se atoanga le tulanga le nei mata opu e na mafo ai ona faulu ina tutangi ona o tulanga o sau noanga le fionga tu le pa sai le malia le ngoi le ua fa le ngai nai mata u le ngai nai le tamari anga o tamari nei le ngata le fionga le minsta e fa pe fo ile fionga le di pa le mia o le la ua to tolo tu le aso mo mua le masina fo o me o le ato fo fonga nai le nei mata opu mata tu la ia luma le fa msnonga le fionga tula epa sai le mati e ngoi inisio tatou tala e tulanga ese le tulanga e pe ona yai ia le mata au po le fionga o fale la tai e pe ona sile fia o le fionga lea po i lea na soi fua mai yai ia le teitai o le atunu o le fionga le li panemia pe te iane o lo ta auto se tapu o le fionga o fale la tai la to te ena pe tapu ai ona tu vai le fionga i le li panemia i lau ele ele a fioanga o fale la tai. Pite iane o se tasi o pokalame o le osi ngā piangainga lea na wala ulia wha pitoa ai e le taitai o le hao le malo Samoa le fionga tuima le li whano so lau viva ne toa lua e le taitai le tunu ina ia mawhai o na awa iantu lea wha moe moe. E o se tūlanga na wha penao na wha momolia ne ai e le fionga le taitai whono o le fioanga o fale la tai o ia foi o loo avema president o le wang fa fa pui pui le ia tau tangata HRPP le fionga lupe masila fa manu ina ia tau tuana ane i le tulanga e au ai ona fa o popo ma fa au wau pea le tulanga e pe ona vea le tai o le foi tamari i o le fionga o fa le la tai e vea nei ma o le malo ina ia fa o pea lona to finga o se whapoponga le nei o le whingalo le teitai o le tunu i le antulanga. O whiwhiringa Samoa. Mani. Mai o te tāriu foi ai popoe. Lango le whilo ngira mauta ma le polo. E le o se mea whiwhiri na o a umwhale la tai. Mani. E la leo lo tari whapese e isi asoro sau le whai tato upu. Whamanino mei? Ia wei. Lango te le mana o tu i tua le me le a kuri au koe koso ma le whaperpere i pe pio fa perengo fai o le parmi a fala kai mani le ai ka ul me la ku sa wer kai mingi o le tu malo mai tu malo uma tol su tolo Samoa na lato fataina le fa lo ngi o le filio o den parmi o le mo ino ai sa le isa la ko filinga mo ia a le wa mai nei upu matale tau na salani ai le tulanga ia mais a sila nei le tai fono la nu o ia la no fono foi trango tu lepa pel te fono ia a o fela le lango le tala i mene o le mana tu e fata longa i vai
ia po se tūlanga i eile nganga pe o le mea noa. O te alofa i le au mamalu o le malo, e awha pea, o le tūlanga le ana leina amia utua. Ano ulose me wha pea o te le atu. Upsa o lava le na. Alau te ilo le leima male fina ngalo le fionga le au le malo. O le wala ulia wa ua mawailo ua wanoa. Au le loma lo taimi se fai fale upu. E wau te whātari se taimi no usau le fai tatu tala. E langa le ua angina i lumo le mata le tunu. Tapuala. O le tofi o le au le malo e fili e sa moa. O e fili lima su tasi tu malo e fili le au le malo sa moa. Malanga le ua mona whata oto tu la fono o ai ingo me whapea. A le au whai mai nei whapopo. Pe o le me fo le whai mai e teau. Whai me lea. Ia martulanga lea. O oe te whaia na oe te whaia. Le ai. Se tangata. Tapuala. A whai o le whainga le sa whai e tu le epa na whiwhiringa le teimo sola. O le whainga ngā whatu le epa. A o e tala noa. Tala noa le torsu mo tupu le tu o le malo. Ia ma tala noa le pito la yo. O whea tasi e le whiwhiringa. O le mena e whai. Hau te le mana o e mo moli le mea lea. E whape mai. E wha o ngalo uso o tanga whawhale latai. E whai ila le me whape. O whape wana o wana pule. O ai ate mana e whatiti. E le te tau na whapena. Ia malesi mea. O whea lai tu o le whai pula wale latai. O whea. O lango le malo. Po te te le malo. Lal tu langa lai. E mana o la e whai le mea mana oi. Ai fa fena atu il malo. Fa fena fa tu ala le malo. Ai longa tau i le. Isi o tātou tala, ua madina le mataa pole tu malo fa sale le anga numero lua, lena masi i mai, i le matanga le neiva yaso e whailoa i maleri pa le mia ma le ka peneta, e le i mawhai o na malanga mai ai, pe au fia mai ai le whaipule o le tu malo, le fionga va e lua centenary sa mau, e pe o na manino i le toto o le na tula i e whai masuia fonga o tapa au o le tumalo ma le tumalo antoa le alavana ia whailo e le o iai ia le tofi whaipule o le tumalo i le wholanga e pei o na masii mai ai le tumalo o le mata upul nei e pei o le ua nga i mai le whaingama i le tumalo e sa ili so soni ia mafofo ala mea i le tulanga o le whaapitauli e pei o na tau fi ai whamunianga mo le tumalo ai le o mawhai o na o fia ai ia le tofia le tumalo le o loa ngai ma le teitai o le tuangai e mo moli le mataupu i le whamsnonga e se whapoponga le nei o le netala. O le malele ale kupu, o le malele ale kamali, o le sauanga whale a kua. Ma ngalo eli kumalo ni e whasaleanga ngumelelua. E uia o lai whao pea, ia kumu mamala mako whaipule, e leo iai le melge. Kamalua o umanga fongo le kumalo la ko kasi wa mai ko fama le finga ngalo wa mangel apelo le makukala ele kuwa tamakukala aisa e pele mama mai la ka ko finga malo do ko kulai mai o le si kumalo sai ko kumul fa fa le inga Mai le matanga luenga o leo o leo ua whaasolo so enga le matanga luenga o leo. Inisi o leo whainga luenga le company wa a Samoa. Leo lo iai tua inga ma tulanga o lo iai a fianga mo le whaatawina o leo le whala au whasaina. Ma ua i whamtalanga ma so enga ia atoi ma se reporti ma se taso sui pulenga le matanga luenga leo. Ua tau fia ila antou. Mai le toi ngā lulue i le company wa a Samoa se ia mai aso su enga lo apena na whaanga solo. O ila tō lo tua ia, whapea se whamtalanga o lo a fia le whaatawina lea ma le whiawe ia lea o le tūlanga o whala au whasaina o le aisa. Tasi lea tamu whainga le malo lo apena ngā lue whaatase ma tau la mua le matanga luenga o malo le malo. Whapea suia nuu, ma suia o a fio anga o le pūlenga o le tala le leipo e ka le sia so fatasi le lavalo tu fatasi ina ia tafia pe tafi ese le tulanga o fala au fasaina le o se sa fa afi to tongo le no male tato tala muli
o le ua toe whamautu mai le te tai o le atunu u le tūlanga o a onga, o leo le atu e whafoi ai i a tūlanga o a onga mai le teimi a mata i le tūlai malu, ai whamai aina i le tasi tō se fulu i le huli, o le tūlanga le sa wa i le tūlanga o a onga, ma le teimi a mata, ma le teimi tu ua pita iane, e se fo i se isi mafuanga na mafuai o na toe whetūnai, pita iane o le sila mamao le te tai o le atunu u, ia lava le teimi e mawhai o na tu ua tamaiti a onga ma whatino fo ia la tau me a onga i o la tau whale a toa i male a waile i a onga whai au pa pele tūlanga o tapo i ngā fiafi o se whapoponga le nei o nei tala. Ua toi le liur tō whāl tātou ka peneta e toi suia teimi a mata o tātou wa onga. Wa tātou toi fo i lava le mea tātou wa mata mai ai tā le valu le tae au, wa mata onga, ai le afortasi. Wa mai tau le lei ma le tutoa le mata upu le nei, ona wa tele isi me fōua li mai. Wa whai o le tuai o na mata wa onga, tuai na ota mai ti whale, wha so sāl tau langa, tele ai maisi tu langa le te tau on to tupu mai. Awa mata i foina moi o umi mata mai ti laso. Tau lava tātou toi fo i men tātou masani mai ai. Ia lava le taimi e au au ina aita mai tia onga. Tono po tua onga. Lava le taimi e fo i le fale le afartasi. Tā le lua wa le fale po le afore lua. Tā le aonga fai fe au le tau le faa. Toi fo i le fale le tau le lima. Maua le lotu a fiafi. Ia ma maua taimi e fai mea aonga le fale. Tau lunga tatu tala e peo nei whafonga mai o mena tupu i Samoa nei. Tuli tau mai se si whapoponga i le aso tae au whasoi fuia.